Ҽаанбзиала, Аԥсынтәыла, ҽаанбзиала, Аԥсны ижәлар! Абар, сааҭк ҵуеит Аԥсны 2017-тәи ашықәс ҿыц иаԥылеижьҭеи. Традициала ишаԥу еиԥш, ауааԥсыра рыҩны ашықәс ҿыц иаԥыланы, абра ахақәиҭра ашҭаҿы аизара иалагеит, аныҳәа еицаԥыларц азыҳәан. Ҵхыбжьон асааҭ 12 рнахыс ахақәиҭра ашҭаҟны ақалақь аԥсаӡ хадаҿы ауаа аизара иалагахьан. Аныҳәатә программа алагара ԥыҭк шагызгьы, ауаажәлар ргәы дырҿыӷьӡомызт, ашәа рҳәон, икәашон. Аҳауа иалан акы иаламҩашьо ашықәс ҿыц азтәи агәалаҟазаара бзиа. Ҽаанбзиала, ашықәс ҿыц ишәыдысныҳәалоит. Мы очень любим Абхазию. Мы приезжаем сюда каждый Новый год. И каждый Новый год мы благодарим Бога за то, что у нас есть такое счастье. Абхазия, Маяк. Мы благодарим Бога за то, чтобы Абхазия процветала и чтобы всем здесь было хорошо. С Новым годом! Аҟәа ақалақь Ахадара есышықәса ашықәс ҿыц ауха еиҿнакаауеит аныҳәатә программа. Ҳақалақь ауааԥсыреи асасцәеи ашықәс ҿыц илахҿыхны ирхамышҭуа ргәаҿы иаанхарц. Ҽаанбзиала, сыуаажәлар, ақалақь иқәынхо ауааԥсыра! Имариамызт иҳаҩсыз ашықәс, амыҟәмабарақәа ҳазхысыз рацәоуп. Ҳажәлар еиҭах есымша шәышықәсала ҳшахыслац еиԥш, сынтәагьы иаҳзаанагеит агәҭынчымрақәа, аха зегь акоуп, иааҳарԥшит ахшыҩҵак ду. Ҳаиҳабыра иаадырԥшит аҟәышра. Рызегь ҩатәаны, ҳажәлар зегь ҩатәаны илырхит амҩа бзиа. Убри ацәгьа иҟаз, сынтәа ҳазҭагылаз зегьы 16-тәи ашықәс иатәызаат, ҳазҭало ашықәс иаҳзаанагаат абзиара, абзиабабара, абарақьаҭра, пату еиқәҵара. Аринахыс ацәгьа зегь ҳҟәыблаауп, абзиара ҳаԥхьа ишьҭоуп ҳҳәаратәы аамҭа бзиа Анцәа шәирбаат. Сынтәа ахәаԥшцәа ирыдгалан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Аконцерт анаҩс ара еиҿкаан ҳреспубликаҿы еицырдыруа ауаа рыҿцәажәара. Тарашь Акба! От лица сборной Абхазии по футболу хочется поздравить весь наш народ с Новым годом. Самое главное то, что мы, как народ, могли всё-таки провести и понять, что такое сплочённость, это многого стоит. Благодаря этому всему мы всё-таки победили. Будьте здоровы, будьте счастливы в этом новом году. С Новым годом, Абхазия! Ҽаанбзиала, Аԥсынра! Аҳаира! Иара убас ахәыҷқәеи адуцәеи дырлахҿыхуан улаԥш зыдхало маҭәала еилаҳәаз ақьачақьцәа. Просто душа пела, чтобы у вас, у каждого пело и стояло поющее сердце. Аԥсны иқәынхо зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәыцқьара, аманшәалара, абзиабабара. Насгьы аусура бзианы, аԥсҭазаара бзиа роуа, ақьар бзиа роуа, Анцәа имч роуа, Анцәа иҟаиҵаат ҳәа сасҳәоит. Ҽаанбзиала, Аԥсны жәлар, ишәыдысныҳәалоит зегьы агәабзиара, агәамч. Шәгәы иааҭашәкуа шәыцманшәалахааит. Ҽаанбзиала, Аԥсынтәыла! С Новым годом! Ҽаанбзиала! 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 Всех с Новым годом, жители Абхазии! С новым 2017 годом! Удачи, счастья, радости! Скажите что-нибудь. Скажите что-нибудь. Да, мы любим Абхазию. Всё хорошо, спасибо. Самое лучшее, то, что я видела, это в Сухуми, этот праздник, эту ёлку, этот вообще фейерверк. С Новым годом, с новым счастьем, здоровья всем, всем, всем вокруг. Ашықәс ҿыц ауха ақалақь ауааԥсыра дрылахҿыхуан Аԥсны еицырдыруа ашәаҳәаҩцәеи акәашаратә гәыԥқәеи. Анатоли Алҭыҩба, Артур Лакрба, Тимур Ҭаниа, Авто Конџьариа, Хьыбла Мықәба, Саида Габниаԥҳа, Хатуна Ҭарԥҳа уҳәа ари инашаноу аухазы рҟазарала ҳгәалаҟазаара шьҭырхуан. Ахаҭа была собой быԥшуеит ҳара исеиҳәа. Ахаҭа са сынбыӡуеит, исыхьчоит, исыхьчоит, исымоу сыԥсиа бара агәаҭара. Исырхоит, исырхоит схы агәаҭара. С Новым годом, страна! С новым счастьем! Банакоит абар лассы, уара уақәу, сара сақәу, амахә ацысхуа асы. Асы шкәакәоуп, иацуп шакоуп, уи анахь арахь иагоит. Асы ажәҩан аԥса шьагоуп, алашьцара аҽеилашоит. Асы шкәакәоуп, иацуп шакоуп, уи анахь арахь иагоит. Асы ажәҩан аԥса шьагоуп, алашьцара аҽеилашоит. Всех жителей Абхазии с Новым годом! Желаем большого счастья, любви и мира, чтобы всегда у вас было так же красиво и уютно, как в этом году. Откуда вы приехали? Мы из Ростовской области. Да, мы желаем счастья, здоровья, чтобы не было войны, чтобы Абхазия процветала, чтобы было тут так же хорошо, как сейчас, и ещё лучше. Чтоб не опомниться, снова улыбнулся и на всё махнул рукой. Любовь как птица, в сладком сне лишь снится, так летает высоко. Чтоб не опомниться, снова улыбнулся и на всё махнул рукой. Агәырӷьара Анцәа иҳаиҭа, ҽаанбзиала шәнеи. Ҽаанбзиала! Абас ҳара ҳаԥылеит 2017-тәи ашықәс. Даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭалаз ашықәс ҿыц. Шәыҩнаҭақәа ирыгымзааит агәабзиара, ахәмарра, аччара, агәалаҟазаара бзиа. Ҽаанбзиала!